21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Chimnak kan thawk ṭhan la. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Wole kahdohnak ah ralhrang 61 an thi, hriamnam le thilri ceilak an chuh hna. India for Myanmar phu cu India palik nih suimilam 10 chung an tlaih hna. Kawkare Myawaddy lam ah Prubo motor pakhat kah a tong minung pakhat a thi. Ralhrang nih thazaang langhternak an tuahnak ah ralhrang le palik an i vel. Myanmar ramchung a rian vialte Telenor nih a zuar dih cang. Tantuai ah kutsermi meithal he minung panga an tlaih hna. Suibu khua ah sac duhlonak langhternak i hruaitu si vemi Taya Hluttaw Shihne Daw Su Mun Yi a inn hrenhpiakmi cu khanghpiak a tong timi tlangtar pawl an si la. A hmasa bik ah Wole kahdohnak ah ralhrang 61 an thi, hriamnam le thilri ceilak an chuh hna. Kayin ramkulh Myawaddy peng Wole kahdohnak ah ralhrang 61 an thi, hriamnam le thilri kan lak tiah mipi ralkap Cobra nih thawng an thanh. Mah hi kahdohnak ah hin Cobra nih zing tein operation an tuah i tihin an kah hna hi a si. Ralhrang 61 an thih pinah an thilri pawl tampi an zamtak hna. Mipi ralkap cheukhat cu operation an pehzulh ṭhan tiin an thanh. Hi i tuknak ah hin sac lei nih helicopter pahnih in an vun kan kah caah meithal pathum le hriam zeimawzat lawng kan lak khawh tiah an thanh. Helicopter in an vun kah bawmh hna kha hnu an pil khawhnak hnga ding caah a si i cucaah hriamnam tam in kan la manh lo. MAS sniper pakhat, MA2 pahnih, an philh tami hna RPG kuan, 60 mm kuan, meithal kuan cu thonghra leng an si tiah KNLA hmaisuang ah a kalmi nih an chim. India for Myanmar phu cu India palik nih suimilam 10 chung an tlaih hna. New Delhi khuapi ah duhlonak a langhtertu India for Myanmar phu cu palik nih suimilam 10 chung biahal pah in an tlaih hna. Sri Lanka ram ah tuah dingmi a voi nganak BIMSTEC hruaitu tonnak ahhin Myanmar ram aiawh in ralhrang pawl sawm hrimhrim lo ding in New Delhi um Sri Lanka embassy hmai ah duhlonak an langhter hi a si. Cu ruangah cun India for Myanmar phu minung 21 hna cu palik nih suimilam 10 chung an tlaih hna tiah theih a si. BIMSTEC hruaitu tonnak ah hin ralhrang sawm lo ding in February lio te ah khan ca in an rak pek bal cang hna. Cun vawleicung hmun dangdang zong ah March ni 23 ni ah nawlnak an tuah. India for Myanmar phu hi India hrambunh in tuahmi phu an si i dothlennak ah lam phunkip in a cawlcangmi an si. Kawkrai Myawaddy lam ah Prubo motor pakhat kah a tong. Minung pakhat a thi. Kayin ramkulh Kawkrai Myawaddy Asia lam March ni 28 zinglei ah Prubo motor pakhat cu kah a tong i minung pakhat a nunnak a liam. Mah motor hi Asia lam zei bantuk motor hmanh aa chawh lo lio ah amah te lawng a kal i motor chungah a ummi minung pakhat cu kuan nih a khen caah a nunnak a liam. A ruak cu Kawhkaraih sizung ah a um ko. Atu lio ah Asia lam hi zulh lo ding in KNU nih ralrinnak an pek hna lio caan a si. A kaptu hi hote dah an si ti cu fiang in theih a si rih lo. Lamke lei kam ah ralhrang lei a bawkmi cu an um tiah khuami pakhat nih a chim. KNU nih March ni 27 thawk in Kawkrai Myawaddy karlak ah a ummi lam hman awk a ṭhat le ṭhat lo thawng an thanh ṭhan hlan paoh cu zulh rih lo ding in mipi sinah ralrinnak an rak pek cangmi hna a si. Ralhrang nih thazaang langhternak an tuahmi ah ralhrang le palik an i vel. March ni 27 ah tuahmi kum 70 le kum 7 tlinnak ralhrang ni ah thazaang langhternak ah nu palik le ralhrang i velhnak a chuak tiah Myanmar Police CDM Channel MPCC nih an thanh. I velhnak a chuah hnu ah ralhrang pathum hliam an tuar tiah Myanmar Police CDM Channel MPCC nih a thanh fawn. Myanmar ramchung a rian vialte Telenor nih a zuar dih cang. Myanmar ram chungah ka ṭuan liomi pehtlaihnak rian vialte cu zuar dih a si cang i tangka peknak cu kum nga chung rikhiah a si lai tiah Telenor company nih March ni 25 ah a thanh. US dollar 50 million cu Telenor company nih hmuh a si cang i a tangmi US dollar 55 million cu a ra laimi kum nga chungah cham dih a si lai tiah Telenor company nih a chim. Kawlram chungah a ummi Telenor rianṭuannak man hi US dollar 751 million a si tiah Telenor company nih 2021 ah a langhter. Cun a rian vialte cu Lebanon ah hram a bunhmi M1 company le Myanmar in Sui company sinah US dollar 105 million in ka zuar lai tiah a rak chim. Norway nih a ngeihmi Telenor a rianṭuannak vialte a zuarmi cungah Kawlram i nuhrin covo a cawlcangtu pawl le Norway ram ramkhel lei thiamsang pawl nih an ceihmai ngai. Myanmar ram ah Telenor a hmangmi minung 18 million cazin vialte cu SAC kut cungah a phan lai tiah an langhter. Myanmar ramphung le Europe ramphung hna cu aa lawh lo caah mipi hna covo upatnak le rian a upatmi sipuazi a si khawh nakhnga Myanmar ram in kan chuah hi a si tiah Telenor company nih a chim. Telenor company nih a zuarmi phu hi Kawl ralkap he pehtlaihnak a ngeimi Sui Hugh company nih zatuak ah 80, M1 company nih zatuak ah 20 an co lai. Tantuai ah kutsermi meithal he minung panga an tlaih hna. Arakan ramkulh Tantuai peng ah kutser meithal he ramvaimi minung panga cu nizan ah an tlaih hna tiah theih a si. An tlaihmi hna cu Tantuai peng Ngapali khua Zindop sang in Sulun kum 22, Tamiat Ṭhun kum 17, Sumin U kum 22, Tanzin kum 19, Saulin Ṭhun kum 15 hna an si. Tanṭwe peng palik in palik bawi Aung Hin nih ramlak sa hna cu kutsermi meithal in an kah hna caah thawng kan theih caah kan va fuh hna i kan tlaih hna tiah a chim. An panga ning in tazacuai an si lai tiah theih a si. Suibu khua ah sac duhlonak langhternak i hruaitu a si vemi Taya Hlutdaw Shihne Daw Su Mun Yi a inn hranhpiakmi cu khanghpiak a tong. Sagaing ramṭhen Shuibu khua i Taya Hlutdaw Shihne Daw Su Mun Yi inn cu sac nih an hranhpiak hnu March ni 26 chun suimilam pakhat hrawng ah an khanghpiak i pawngkam mizapi zong meiphalhnak nawl an sanh hna lonak le mei a kangh dih hnu lawngah meithat mawṭaw an hung phan. Cun a sining ahcun meithat zung le Daw Su Mun Yi inn karlak hi minute panga ahcun phanh khawh a si nain sac nih khanghmi a si caah a kangh dih hnu ah meiphalh bantuk in an i tuahter hi a si tiah theih a si. Daw Su Mun Yi nih Suibu khua ah ramkhel lei phunglam ning in tiah a dik lomi Tlaihkhih a tongmi pawl cu a lak tein shihne a ṭuanpiak hna. Sac duhlonak cawlcanghnak zongah aa tel ve ruangah Daw Su Mun Yi cu 2021 September thla ah tlaih an timh ve nain a zaam manh i Section pakua Tatta Pantawng sang ummi a inn cu sac nih an hrenhkhanh tiah theih a si. March ni 26 zinglei suimilam 11 ah sac le section pakua khuabawi meithat zung hmun chungah meeting an tuah lio sangchung ummi nih hmuh a si. Meeting an dih tlawmpal ah Shihne inn cu a kaang colh. A kangh ning a fah tuk caah dothnih inn cu minute panga hrawng ah a ciam dih. Meithat zung hmun le Shihne inn cu aa naih tuk ah meithat zung hmun in Shihne inn ah ahodah a lut a chuak ti tiang in hmuh khawh a si. Asinain a kangh lio caan te ah ra loin a kangh dih lei ah aa ratter. Khuami nih meiphalh lai phan ah sac nih mei kanghnak lei ahohmanh nih naih lo ding in an kham hna tiah khuami pakhat nih a chim. Sac nih khuami hna inn 500 deng an hrenhpiak hnu ah tu bantuk in inn cheukhat cu an khanghpiak hna i Sagaing ramṭhen khua hna ah khuapi ngalcha in an khanghpiak bal cang fawn hna tiah Khattip Media in theih a si. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.